Kalian tahu ini apa? Ini botol spray. Sama seperti paru-paru kita, yang bagian botolnya adalah paru-paru. Bisa mengandung virus dan bakteri. Ini saluran nafas dalam kita, atau yang sering juga disebut dengan trakea. Bagian pengeluarannya merupakan mulut dan hidung. Nah, kalau kita bersin, kalau kita batuk, keluarnya pun mirip seperti ini. Kelihatan nggak ada partikel-partikel airnya? Dan bisa terbawa angin. Bahkan, virus dan bakteri bisa menetap di udara selama beberapa jam. Ayo teman-teman, jangan kemana-mana. Mungkin kaliannya nggak sakit, tapi kalian bisa loh membawa virus ataupun bakteri. Kalaupun kalian dapat tawaran untuk mudik, ada kesempatan untuk pergi, mohon jangan kemana-mana teman-teman. Dunia tidak akan kiamat dengan kalian tidak pergi.